Shalom horas marihita saluhutna. Di hamuah kadamang doho dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso ta parade hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Asini rohama di hamu doho dame siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita di partangyangata nalaos epistel di minggu Quasimodo Geniti di tanggal 27 April 2025 ima hata ni Tuhata natar surat di pangukapon bidusada ayat 4 rodi ayat 8 jala topik ni minggu tangiho kamuma asa mangulu todimuna. Dengarkanlah Tuhan, maka kamu akan hidup. Hujahama dihita, sonoma didok hatani Tuhata. Ahu surat nisi Johannes madapoton na pitu huria na di Asia. Asini rohama di hamudoho dame, sian ibana na mangului, naung manguluhian jala nanaing ro. Nang sian na pitu todi na diadupan ni habang sana. Nang sian Jesus Kristus sitidangi haposani na perjulu tubuh sian aka naung mate, si gonggom aka raja ni tanoon, ibana do makaulongi hita jala dipalua hita siad dosata marhite mudarna. Di jadi hoddo hita gabe harajaon hamalimon di debata amanai, di ibana ma hasangapon dohot hagugoon rodi saliling-lilingna. Amin. Idama naroma ibana di bagasanobun, idaun ni nasa mata do ibana, nang akanaung manulang ibana, gabe mangangguhi bima, saluhut, bangso ni tanoon mida ibana. Ima tutu. Amin. Ahudo bonana jala ujungna ninna Tuhan debata. Debata nuaing, debata naung adokian, nanaing roy sigonggom saluhutna. Ima hatani Tuhata. Di hamuak kadongan saha porsyaon, turpuk jami taon, ima tabi manang salam ni si Johannes, tuhuria na pitu na di Asia na mekmet. Si Johannes na nidok na di si ima si Johannes na madapot pangukapon. Macetakas doy didok di Bibeli nang di Alkitapih di namarhata batak masuk na di Bibel namarhata batak marang di Alkitapi namar bahasa Indonesia. Molo tajaha di si didok di si tabi ni si Johannes tuhuria na pitui. Molo di Alkitab salam kepada ketujuh jemaat. Huria na pitu na nidok nai ima huria Efesus, Smyrna, Pergamus, Tiatira, Sardis, Philadelphia, Laodikia. Molo di peta dunia sinuaeng Asia na mek na nidok na di bagasa turpukon ima wilayah Turki si nuaing. Hamuak kadongan somalnya kasurat doyate saya dong salamna manang tabina. Ditiki manurat surati saya jumulu do ditabi nagabe hasahatan ni surati. Jadi boy do honon hirasudi surat do saya dipuka marhite tabi manang salam. Taingo-tingo majolo akasurat nata surati. Kasay dipuka doi marhite tabi sian nama nongo surati. Molo na julu adorak suadong dope songon media-media na tapaken waing. Molo mengirim pesan baik tu yanakonna akan tua-tua akatodong tu sisolho na umumna marhite surat duate. Huingot selalu do surati rup ani dipuka marhite salam na songonon. Tabi dohot parhorasom madihita saluhutna. Hipas dohami ditinggal hos suraton, lau songoni mahamu na didapot tos suraton. Da say ido pamuhay taingot rupani, dungipe asa dipabua aha maksudna manongos surati, aha isi na rupani. Jadi molo tajalo surat satikingator tabayakom manang taboto, on tembuka doon, salam doon. Parhoraso madihita saluhut na say pitor ninda do rupane.
Songonima surat ni si Johannes na tuhuria na pitui dipukka dui marhite tabi manang salam. Tabi nai ima asiniroha madihamudo dame sian ibana na mangului. Maksudna sian tuhata Yesusi dohot udutna. Jadi molo taparrohahot tabion dus dui idaon dohot tabi ni Apostel Paulus ditiki manongos surat wakahuria hasahatan ni surat nai. Suak songonido nang surat ni Apostel Paulus tuaka pribadi seseorang isarana tu si Timoteus, tu si Titus, tu si Pilemon. Taparrohahom ma. Sai dipukka do surat na tinongos nai merhite salam manang tabi si songoni. Asini roha madihamu do dami. Asing nii perlu dora boto otta tabi dadaholan sekedar pamuhai ni surat sabingi. Tabii huhu doi mardongat tangiang doho pakirimon. Anggiat natina binai di bagasan hahi pason. Di bagasan lasni roha huhut makirim jupang akan naduminggan tujuluannya Arion. Jadi molo tatabi sa sahalak dakolan salam sabingi ate. Tabi natadoki huhu di tangiang dohot pakirimon. Shalom nita rupane. Anggiat na majalo salumi di bagasad dami. Suak songonido ditikita do horas ni tarupane. Anggiat horas-horas na tatabii. Dakolak kita na horas rupane. Ibana pe riko do horas. Iman waing na taida di tabi na pinasaha ni si Johannes tuhuria na pitwi. Anggiat asiniroha do dami na siya Tuhani na sa itoktong magdongani huriyay. Tarlubi di na mga dupi hamaulon na sida. Macarikos semangat doho tangiang di nasida. Asa margugu mga dupisa. Songon nataboto marukil do huria na pitui hatihay maralohon kesa Romawi. Doho takapanggongomi. Hatihay napajongjong diri na songo dewa na ikon sobaw ni sudejolma. Jala ise na soolo marsobatu kesari bah jaloon na mauhuman na posi bah kasahatu uhuman mati ate. Ise na sumabirate molonunga adong ancaman si songoni. Tabayako majonu aing molohita di posisi si songoni. Pasti dorata hutan. Alani ancaman si songoni dak saotik siar ruas ni huriai na somanahan di hapor siaon na. Adok sian nasida nagabe meninggalhon hapor siaon na tutuhani nagabe murtad dohos segala macam. Di siman waing rikot ni surat ni si Johanneson laho papos rohani huriai pabua nasai didongani Tuhan debatado nasida manang ahape na masa di parnguluan nasida. Diodolhon si Johannes do hadirion ni Jesus Kristusi nalubi marhuaso jalan nalubi gumugusian parukilon nasidai. Tuhan Yesus naung hehesian namatei. Ba lubi marhuaso jala nalubi gumuguri sian parukilon natinaon nasidai. Marhite na mabuar rohani ruasi asa fokus holat tu Jesus Kristusi gabe sadadala dui di rohani si Johannes mangubanti pakilalan nasida na magupui dohot mengalihkan perhatian ni huriai asa unang holat tu ancaman ni kesari rohana pikiranna. Iko porsia sudi ruas ni huriai pabua nagumugo do Tuhan Yesus sia ni sudi. Bahkan ditikina semua mata akan memandang kepada dia. Termasuk dohotaka nama persilakon nama nulang ibana. Songon naung tarayahon taingot di Jumat Agung nasalpui. Juk do songoniate. Olo do perhatiata gabe holat tu nahat citi. Perhatiata holat tu sitaunoni. Dus songonaka parupuan narotu kuburani. Anggo perhatian nasida dahola tu batui do ise manon na manggulang batui daido didok nasida rupani sepanjang dalani tang laho berohan nasida tuhasoni debata natuk manggulang batui. Jadi seholat tu duk ni batui do rohana. Hita pe juk do songoni olo do holat tu nahat citi rohatta. Dak taingok be adong do Tuhan natuk pamalupone. Olo doholat tu si taunoni rohana, pikiranna, dang lau be rohana, tutuhani natuk peluaun ibana, sian si taunoni.
Haruta heta bigi berita mardonga poda ima tarimo tugaja na dirate mamuka sian na Mehmet. Jadi huro hasi anak na dope gajau nunga dirate tubosi asa unang boy manang tu dia. Seiring berjalannya waktu belgama gajaon atik penaung dipalua na puna gajaon rate siapa nai alai ala nunga sai lohot rohana manang pikiran ni gajau ni majutalo rupani turatei dipaknai akhirnya saya disima si gajau atik penang belga ibana sasitong na sedia maratei martibakun guguni ibana alai ngasai fokus ngasai tusi rohana ima jutalo rupani jadi saya merasa ibana tarate di sini adong dupe muse cerita na hampir sarupa tusi ima seekor elang na di hurung sian na Mehmet sahatu na belga ibana saitong di hurungani alai tekma di paluan na puna elang nai tu alam bebas tang di bawah tu behaba buasa ay mungkin saya dipikir rohani elangon disakarnai dupe ibana gabe saya songon na borak dihilala habung nai lau habang jadi mulut taparwahor rupani tabereng diaka media sosial yate ikut dilanti hibana muse habang atik pe dangadong hamba tadi ibana lau habang jol mape olo dosongoni alani hacitna alani liling ni sitaono ni gabe saihirana swadong be dihilala halwau siani akhirnya gabe madabu matu padilian madabu tu keputusasan madabu tu apatisme to ema ina mai songoni namai inna rupani sehirana swadong be dibereng jalan keluar siani jalalau songoni do na taida muse di berita ni huria na pitu na gabe alama ni surat ni si Johannes Sol adong mahuriai na gabe lam tungalina holong ni rohana ima songon huria Efesusi adong doi nasomanahan songon huria Pergamos gabe arong do sian tonga-tonga nasida na gabe mangului di poda ni Bileam jadi majahai boido siap bidu dua satu bidu tolu ate adong musesian huriai na laos pasobuhon akapanurirang parga mangajari dohot mangaliluhon nasida ima huria tiatira jala laos adong dosian huriai na tarpulum songon huria Sardes adong musedo sian huria na pitui na marhapor seaon na dangol-dangol sisilon suam-suam kuku ima huria Laodikia taboto do kan suam-suam kuku dangali jaladang mohok alai dak persuadaon adong dosian huriai na manahad di pangujunani ima songon huria Philadelphia nang pesongoni panosak ni hapor suhoni manahad do huriai hamuak kadongan nabui masa do songon na nialaman ni huria na pitui diaka huria na taidan wain adong doi na manahan alai laos adong doi na somanahan di situasi si songoni manuaing marsaringar trupukon na mangarahon huriai nang hita saluhut na asa lebih fokus mahita tutuhani daripada tuaka hamaulotei saliling hamauloni nagabe fokus di hita laos disido hita maul haruar sianaka persoalatai taingok ma anggo hamauloni ate dang mungkin masoho ti sian ngulutau hatik bohado lam tabba nagabe persoalan nuaing bohado hita mangadu pisa songod dia do hita malua sianakai di situasi si songoni mahita nuaing ditugihon asa perhatiata rohata nang panangi honota toktong ma tutuhani asa boha batutu asa mangulu hita asa malua hita molo guarni mingguta mado kuasi modo geniti songon poso-poso na baru tubuh memang ikos say songon poso-poso idu hita maradupot tuhani dang buy sirang jala say toktong marsigat tuktu ibana songon poso-posoi hola daw siya no makna natorasna gabi susa do nguluna jala molodang si panganon manang si inumon nasian o maknai na dipangad do diinum ba mungkin buy do gabi susa nguluna songoni mahita maradupon tuhani idwa sa di juhot tu hita songo jow ni topik ni minggui tangi ho kamuma tuhani
asa mangulu todimuna. Amen. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami, say pauratom may asa di perbiho katami, parbuin na din kan parbuin na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangia kami tuho. Amen.